Stjórnvöld hafa ekki svarað ítrekuðum ábendingum um skert aðgengi fatlaðra að Heilsuveru. Formaður Þroskahjálpar segir fatlað fólk skilið eftir í samfélaginu. Öll íslensku olíufyrirtækin hafa á undanförnum misserum skipt yfir í umhverfisvænt bensín. Með því dregur álíka mikið úr kolefnislosun og við að taka 8000 bíla á umferð. Lífsbaráttan harðnar sífellt í Argentínu þar sem verðbólga komin yfir 100%. Nær helmingur landsmanna við fátæktarmörk. 50.000 nýjar sorptunnur væntanlegar á heimili á höfuðborgarsvæðinu og næstu vikum. Samskiptastjóri Sorpu segir höfuðborgarbúum óhætt að setja sig í stellingar. Fyrstu tunnurnar komi í næstu vikum. Gott kvöld, við fyrr á ferðinni og það vita allir af hverju. Úrslit Eurovision verða klukkan 7. Formaður Þroskahjálpar segist orðin langþreyttur á að þurfa að berjast fyrir því að öllum sé veittur sami aðgangur að rafrænum skilríkjum. 3 ár séu síðan íslensk stjórnvöld voru krafin úrbætur en lítið hafi breyst. Faðir langveikrar stúlku lýsti því fréttum sjónvarps á föstudag að hann gæti ekki lengur endurnýjað lífseðla, pantað læknistíma eða annað slíkt fyrir dóttur sína í gegnum Heilsuveru. Ástæðan væri svo að eftir að hún náði 16 ára aldri hefði foreldrar ekki lengur heimil til þess. Stúlkan hins vegar ekki færum að gera það sjálf vegna fötlunar og þar af leiðandi henni hafnað aðgang að rafrænum skilríkjum. Fatlað fólk skilið eftir. Það eru fjölmargir sem hafa ekki aðgang að Heilsuveru, hafa ekki aðgang að bankareikningunum sínum og annað. Ég sendi á Willum Þór heilbrigðisráðherra í ágúst í fyrra varðandi aðgang að Heilsuveru, sendi honum minnispunkta varðandi stöðuna og ítrekkaði það svo í september 2022 en ég hef ekki fengið nein viðbrögð frá honum. Félagsmálaráðherra opnaði í nóvember í fyrra svo kallaðan talsmannsgrunn sem átti að ryðja úr vegi stafrænum hindrunum hjá fötluðu fólki eldra en 18 ára. Persónulegir talsmenn geti þó fengið aðgang að stafrænu pósthólfi umbjóðanda sinna en engu öðru sem önnur segir ófullnægjandi. Við viljum ekki hafa þetta hérna svona hjá okkur á Íslandi. Þannig að þetta í rauninni að okkar bændum séð bara mannréttinda brot að hérna gefa ekki öllum tækifæri til þess að vera með sömu þjónustu og aðrir. Með þessu fyrirkomulagi sé fatlað fólk gert að enn jaðarsettar í hópi á Íslandi. Við erum svo orðin langþreytt á stöðunni en það erum við búin að berjast í þessum málum í 3 ár. Þetta engan veginn boðlegt og þessu þarf að kippa í lag, bara helst í gær. Olíufyrirtæki á Íslandi hafa skipt yfir í svokallað E10 eldsneyti sem mengar minna en bensínið sem hefur verið notað undanfarin ár. Breytingin jafnast á við að 7-8000 bensínbílar væru teknir úr umferð. Glöggir hafa kannski tekið eftir því að bensíndælur eru núna mertar með E10. E10 venjulegt blýlaust 95 oktana bensín nema það blandað með 10% af etanóli. Etanól framleitt úr lífrænum úrgangi og með því að blanda því við bensínið notum við minna jarðefnaeldsneyti og drögum þar með úr kolefnislosun. E10 leysir af hólmi E5 bensín sem inniheldur 95% jarðefnaeldsneyti á móti 5% af etanóli. Fyrir Íslandi þetta cirka bara þannig að í dag eru rúmlega 150.000 bensínbílar keyrandi á götum landsins. Og við erum með þessu skrefi, sem að með að við innflutningstölur í fyrra á bensíni, að taka á bilinu 7-8000 bensínbíla af götunum. Það það sem þetta munur. Skeljungur reið á vaðið í byrjun árs og nú eru N1 og Olís einnig með E10 í stað E5. Þetta gríðarlega mikilvægt skref og skref í átt að kolefnishlutleysi Íslands. Ekki allir bílar þola E10. Það þó ekki 100 hættinu þó óvart sé dælt þannig eldsneyti á bílinn. Þú dælir einfaldlega bara 98 næst. Þeir bílar sem eru ekki með þessa beinu innspyndingu sem flestir bílar eru með síðan 1987, þeir hafa þann möguleika ennþá að sækja 98 oktana bensín sem hreint bensín og með hærra oktana gildi á mörgum bensínstöðum á Íslandi. Þeir geta sótt það. Síðan eru til íblöndunar efni sem hægt er að setja á bensíntankinn og bæta við. Þannig að það eru möguleika fyrir þá sem eiga eldri bíla.
Verðbólga í Argentínu með því mesta í heiminum. Fólk sem tilheyrði millistétt fyrir örfáum árum vinnur nú komu sínar í súpueldhús og dregur fram lífið á degi hverjum. Þegar verðbólga í Argentínu nálgaðist 40% fyrir tveimur árum, þá hætti hinn 43 ára gamla Ximena Páez að geta borgað af reikningum. Verðbólgan nú komin í 108% og Ximena verður að reiða sig á matargjafir. Nosotros venimos todos los días, si no fuera por el comedor, o sea, nuestra única comida es la de acá. O sea, que yo a veces no como para guardarle un poco de comida a la nena para la noche. Í súpueldhúsinu vinna sjálfboðaliðar sem sjálfir reiða sig á mataraðstof. Þar eftirsótt að komast að, enda fá sjálfboðaliðar örlítinn matarbita áður en morgunösin hefst. Örvæntingin víða mikil í þessu 45 milljón íbúa ríki. Í höfuðborginni Buenos Aires mætir fólk í kröfugöngur og krefst hærri launa í dýrtíðinni. Lögreglumenn standa vörðum húsakynni velferðarráðuneytisins gráir fyrir járnum. Fólk í láglaunastörfum og atvinnuleysir eru ekki þeir einu sem eigum sárt að binda. Ellilífeyrisþegar ná margir ekki endum saman. Yo quiero comer un dulce de leche, quiero comer alguna fruta. Alguna factura, un pan, un algo, ¿cuánto se le va a ir? Le va a ir mucha plata. Entonces, no va a alcanzar con 50.000 pesos, no va a alcanzar. No me alcanza. Entonces, no había otra salida de que. Aðeins í Líbanon meiri verðbólga en í Argentínu, en þar verðbólga 325%. Fjórði hver Argentínumaður býr við fátækt og ríflega helmingur barna undir 15 ára. Á fyrstu fjórum mánuðum ársins hækkaði vísitala neysluverðs í landinu 32% og matvara hækkaði 41%. Í faraldrinum urðu argentínsk yfirvöld að prenta meiri pening til að standa straum af auknum útgjöldum. Auk þess settu þurrkar matvælaframleiðslu úr skorðum og gjaldmiðill landsins tók dýfu. Allt þetta jók verðbólgu til muna og svar stjórnvalda verð á matvöru var hækkað. Me deprime bastante ir al supermercado o ir a los mayoristas porque y además te da una impotencia cuando tenés hijos chicos porque los grandes como que lo va asimilando, pero a cómo le decís a una nena no. No te puedo comprar ese postrecito ahora. No vas a tener que tomar esto. O esta semana no puedes. Nýtt fyrirkomulag sorphirðu verður tekið upp á næstunni. Tunnur undir lífrænan úrgang verða keyrðar út í næstu viku og öll heimili á höfuðborgarsvæðinu eiga að vera komið með réttar tunnur í lok september. Hringrásarlögin svokölluð sem kalla á breytta hætti í sorphirðumálum tóku gildi áramótin og því ekki seinna vænna. Héðan í frá verður heimilum allt land skilt að flokka rusl sitt í fjóra flokka. Almennt rusl, plastumbúðir, pappír og pappa og nú matarleifar því bannað verður að urða lífrænan úrgang. Og matarleifarnar mega ekki fara í hvernig poka sem heldur eiga þær helst að fara í svona poka. Og 20 milljón slíkum verður dreift á heimili á höfuðborgarsvæðinu á næstu vikum. Með sendingunni fær svo fólk sér hannaðar ruslakörfur undir lífræna úrganginn. Þá fara 50.000 nýjar tunnur í dreifingu og allt kemur þetta til landsins í 100 gámum. Íbúar höfuðborgarsvæðisins geta svo farið að setja sig í stellingar því þeir fá sendingu hvað úr hverju. Stór hluti íbúa má bara búast við því að það verði svona, það verður kannski ekki bankað en það mun birtast ný tunna fyrir matarleifarnar fyrst og fremst og líka fyrir plast og pappír þar sem að fólk hefur ekki verið að safna því sérstaklega. Fyrstu tunnunum verður dreift í næstu viku til íbúa á Kjalarnesi, í Grafarvogi og Grafarholti og Úlfarsárdal. Þá gert ráð fyrir því að Árbæingar og Breiðhyltingar fái tunnur í júní. Því næst íbúar Laugardals, Háaleitis og Bústaða og svo Hlíða og Miðborgar í ágúst. Vesturbæingar verða svo síðastir til að fá sínar tunnur sem verða afhentar í september, gangi allt eftir áætlun. Og öll þurfa að taka þátt þótt mismunandi útfærslur geti hendað hverju heimili. Þótt markmiði sé að fjölga tunnum eins lítið og hægt þarf að fjölga eina til tvær tunnur við flest heimili. Í sérbýli þá það líkleg viðbót, já, svona ein til tvær. Í fjölbýli getur svo staðar hreinlega komið upp að það verði engin eiginleg viðbót, heldur verði tunnur, svo bara tunnur fyrir blandaðan úrgang, þær verði teknar og komi tunna fyrir matarleifar í staði. Þá hlýtur þetta því að svolítið rask heima hjá fólki, eða ekki, bara þegar við hugsum ruslatunnu skýlu og fleira.
Jú, einhverjir munu þurfa að fara í innviða fjárfestingar fyrir hringrásahagkerfið og byggja sér tunnuskýli utan um þetta. Forseti hagsmunasamtaka fótboltakvenna segir íþróttakonur hafa fengið nóg af viðvarandi ójafnrétti. Tími sé kominn til að íþrótta og sveitarfélög hýsi upp sig buxurnar. Kynjaþing Kvenréttindafélags Íslands fór fram í Veröld húsi Vigdísar Finnbogadóttur í dag. Á meðal framsögumanna var Anna Þorsteinsdóttir forseti hagsmunasamtaka kvenna í fótbolta. Yfirskrift erindisins var einföld. Af hverju mælirinn fullur? Því nú ekki auðsvarar, en mælirinn kannski fullur út af því að það alltaf ítrekka verið að benda á sömu mistök, svona lítil mistök. Það kannski svona einfaldasvarið, það alltaf verið að segja sama. Það alltaf verið að nota sömu afsakanna. Og það kannski bara komið langþreita, það bara 2023. Anna segir það sterka tilfinningu að kvennaíþróttir séu í öðru sæti. Það hafi þó orðið flestum ljóst þegar auglýsingar birtust á vegum íslensk toppfótbolta. Þar fór ekki mikið fyrir kvennaíþróttamönnum að mati Önnu. Og þetta svolítið svona eins og fótboltinn eða kvennafótboltinn og kvennaíþróttirnar séu alltaf svona í öðru sæti. Og það kemur í ljós eins og með auglýsinguna eins og var í umfjöllun og fantasydeildina að við spyrjum okkur af hverju þarf það alltaf að vera konan og af hverju þarf alltaf að vera kvennalið. Anna segir vandann þó flóknari en þetta. Sveitafélögin þurfa axla ábyrgð eins og aðrir en allur gangur á því hvort félögin séu með jafnréttis áætlun hvað þá að þeim sé fylgt eftir með viðunandi hætti. Við verðum að axla ábyrgð á því og það ekki bara íslensku toppfótbolti eins og kemur þarna heldur félögin eiga íslenska toppfótbolta. Félögin þurfa líka axla ábyrgð og sveitafélögin þurfa axla ábyrgð á stöðu mála. Og því að endanum þá eru sveitafélögin að styrkja þessi íþróttafélög í formi þess að þetta sé góður staður fyrir að vera og ef að kynja misréttið til staðar þar þá erum við ekkert í góðum málum og við verðum þannig að ég myndi vilja sjá sveitafélögin aðeins hissa upp um sig og fara að skoða þessi mál hjá sínum félögum. Formaður VR segir forgangsröðun ríkisstjórnarinnar ekki ganga upp til lengdar. Tilefni sé til að halda áfram á mótmælastöðunni eins og gert var í dag. Á 300 mættu á Austurvelli ausandi rigningu í dag og mótmæltu stöðunni í samfélaginu undir yfirskriftinni Rísum upp. Sjónum var beint að hagnaði banka og stórfyrirtækja, stýrivaxtahækkunum, stöðu heilbrigðiskerfisins og húsnæðismarkaðnum, svo fátt eitt sé nefnt. Hvers vegna ertu komin hingað í dag? Ég bara til að mótmæla þjófnaði á launum eldri borgara. Heldurðu að virkja mótmæla? Já, við höfum ekkert annað ráð. Herðu, ég hérna í dag að því ég kom með nóg öllum þessu vaxtahækkunum og þess bara komið tími til að búa til betri kjör fyrir alla. Bara þessar endalausu verðlagshækkanir allstaðar sem það að dynja á núna. Og mismunun bara, þú veist, það alltaf að aukast mismununin. Það marga þjóðir sem búi í þessu landorðið. Bara búin að fá nóg og ætlum að rísa upp. Hvað varð óréttlætni í þjóðfélaginu? Formaður VR, eitt þeirra sem boðaði til mótmælana, segir tilefni til að halda áfram að mótmæla með þessum hætti því staða launa fólks eftir að versna enn frekar. Hér er verið að draga sama framkvæmdir og húsnæðismarkaði, þeir eru vættum að vera að byggja meira, hér eru stýrivextir búin að hækka gríðarlega og þeir munu hækka meira. Stjórnvöld neita horfast í augu við vandann. Ríkisstjórnin hafi ekki hlustað á varnaðar orð verkalýðshreyfingarinnar. Það er náttúrulega ótrúlegt að þurfa alltaf að vera standi í þessum sporum, að standa fyrir svona fundum og mótmálum, bara til þess að fá áheyrn, til þess að koma fólki í skilningu það, að þessi forgangsröðum ríkisstjórnarum, hún gengur ekki upp til lengdar. Úrslutakvöld Eurovision hefst innan skams og þótt Dyljá verði ekki meðal keppenda í kvöld, þá hópast sunnlendingar á sviðið á Selfossi til að fylgjast með keppninni og fulltrúa sínum þar, honum Daða, hann verður nefnilega með í kvöld, ekki sem keppandi þó. Sigrún Þuríður í partíinu, það verður væntanlega líf og fjör hjá okkur. Já, hér streymir fólk inn og allar að gæða sér á grilluðum hamborgurum og allir eru ákveðnir í því að skemmta sér konunglega þrátt fyrir að langbesti keppandinn og okkar mati hún Dyljá verði ekki á sviðinu í kvöld. En hér er ég með tvær Eurovision stjörnur, Einar Bárðarson sem að allir landsmenn þekka og Emily sem að er dönsk og sigraði Eurovision árið 2013. Einar, þú hefur nú eitthvað komið nálægt Eurovision. Hverju má fólk reikna með hér í kvöld? Já, við erum bara einfaldlega að taka Eurovision það fast hérna núna í nýja miðbænum á Selfossi. Við erum í raun og veru að bjóða vel lögheimili eða nýtt sendir á Eurovision velkomið á Selfoss. Því við erum fyrst að taka sendir á Eurovision og ætlum bara að hafa það hér á Selfossi, hér á sviðinu, þessum glæsilega tónleikastað. Og það er þannig sem við ætlum að fagna í kvöld. Það er bara svoleiðis.
Emily, hvert er leyndamálið þegar maður ætlar að vinna Eurovision? What is the secret to winning Eurovision? I guess to have a really great chorus and something that stands out, like a hook or something, because you only have 3 minutes. Já, þar höfum við það. Það þarf að hafa gott viðlag og það þarf að hafa eitthvað sem stendur út úr. Og með þetta förum við inn í kvöldið og höldum áfram að skemmta okkur og kveðjum ykkur hérna frá sviðinu á Selfossi. Takk fyrir og góða skemmtun, bæði því fyrir austan og landsmenn allir, en við snúum okkur að allt öðru. Valdimar Högni Róbertsson og Ríkisútvarpi hlutu samfélagsviðurkenningu Krabbameinsfélagsins sem var afhent í dag. Verðlaunin eru veitt fyrir hlaðvarp hins 10 ára gamla Valdimars Högna að eiga mömmu eða pappa með krabbamein. Þessi þættir voru fluttir á hlaðvarpsveitum RÚF í fyrra. Í rökstuðningi Krabbameinsfélagsins segir að Valdimar Högni hafi sýnt mikinn kjark með því að stíga fram með viðkvæmt efni og láta hugmynd sína verða veruleika. Ríkisútvarpið í viðurkenninguna skili fyrir að láta hugmynd Valdimars Högna verða veruleika. Og Sigurður Jónsson, þú ert komin hingað til þess að segja okkur ja, af gulri viðvöri með hríðarveðri og það í miðjum maí. Já, það nokkur kröflega sem á leiðinni núna yfir landið í næsta sólarhringinn og það verður nokkuð hvöss norðan átt, snýst í hvössan norðan átt á norðvesturlandi í nótt með rigningu við sjáum mál síðan breytið síðan í slittu og snjókomu til fjalla og síðan gengur þessi strengur nokkur hratt yfir þannig að austurabóginn þannig að það verður einnig svona hríða viðveruna á austurlandi en þetta gengur hratt yfir og annað kvöld þá verður þetta nú búið. Verður einhverstaðar ófært? Ég hugsa nú ekki, þetta gengur það rætt yfir, sko, en svo ég minnist nú aðeins á að svo ákomi önnurlega mánudag. Já, þakka þér kærlega. Takk fyrir það. En íþróttamaður kvöldsins er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson. Káa konur fögnuðu vel eftir að hafa tryggt sér Íslandsmeistaratitilinn í blaki eftir oddaleik. Tindastóll er aðeins einum sigri frá því að tryggja sér Íslandsmeistaratitil karla í körfubolta í fyrsta sinn. Valskonur byrja betur í úrslita einviðinu gegn IPVF í handboltanum. Og svo er það besta til karla í fótbolta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helst í kvöld, stjórnvöld hafa ekki svarað ítrekuðum ábendingum skert aðgengi fatlaðra að heilsuveru. Formaður Þroskahjálpar segir fatlafólk skili eftir í samfélaginu. Öll íslensku olíufyrirtækin hafa á undanförnum misserum skipti yfir í umhverfisvænna bensín. Með því dregur álíka mikið úr kolefnislosun og við að taka 8000 bíla úr umferð. Lífsbaráttan harðnar sífellt í Argentínu þar sem að verðbólga komin yfir 100%. Nær helmingur landsmanna við fátæktamörk. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum á vefinn okkar sem uppfærður allan hérna sólarhringinn. Næst það náttúrulega það sem allir bíða eftir, Eurovision klukkan 7, njótið og verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá úrslitum Eurovision í Liverpool. Karlar í krapinu. Fikmynd með Al Pacino og Christopher Walken í aðalhlutverkum. Eftir að hafa setið í fangelsi í 28 ár fyrir vopna rán, Val loks frjáls ferða sinna.